tata Chile, mama tata Chile, tata chulolongo tata Chile, kulange ngondo tadata kume, tekele solongo tadeka tatete mala tata Chile. Totokolo fungera demba tata Chile, satelo demba kotoni nanga, beya konjole muko denge nanga tata Chile. Lambukani ya lolo kendo la Moise, Moise ulo kendo ndila nangu, jale katelele kambe malala tundu, isariele ulila uye ya uwasala, samimi mbula mose ukimeye, ati papa kutoko danga kukimemi, Moise sembula danga kunjale pimbola idi, zariele lonongo wakasa hawidi, Moise akadi moku mene jibitu lo Kongo, waya wachanya otondo sokola danga sambika po manyondo utoki mani ya dande kalo yashi tata Chile. Kosa kokiti ekengo akina wako kumbola dava konyaloko Mbuko njole muko fuda metawo beate tumutuka kotoni lekolo konde kulanga tata Chile. Kena mbuta nefula leso akonjo nungu davonjolo wana leso katomba deba tata Chile. Lushila somba mutuka kukumbu mikawanga danjo chiho mutuka leso katombo nungu tata Chile. Lushila mana mukanda kongelo mikawanga akina jakambodi danjo tanule muleso katombo nungu kena kunjole muleso akunjo nungule danjo tanalo futo leso katomba debale tata Chile. Kena mbuto komba akunjo nungu datana diwala da komba davonjo kimukunji leso katombo nungu tata Chile. Kola choyolo bengu banakayanga kakuta bamboko va faite uwa kera kodenge nanga tata Chile. Ikambo dambisha womaso omochi munga kongenyi unyamike yubula nakala tuyala kambula nga chokola kundisha joteketa ati haluka nakala kanga fala nga lungelo tata Chile. Totokolo fungile sese tata Chile, tokomia keto jipeta to mundo tata Chile. Kena konjole mu dambi via lole mu leso katombo nongo tata Chile. Missionnaire tata Chile. Blaise Kanale tata Chile. Sambi tata Chile. Ikambinyo tombolo funge politika mbofula na mboyo tondole kelesia tata Chile. Samche Christophe Kokola Dibele te mama dembo ate utaba wililelo apa mahendelo kilonga la kawule onechuka wadila kombala mamba kona mbosa nyangu ukina chukengeno kona mbosa nyangu anaye watomba tokomba kutoni nanga Sambi tata Chile.
shile longolongo ye tata kome kena mano kanda dawe konjole la sokile deba toko tata shile papa breza ye tata kome apo manyondole ye tata shile ye tata kome Zambi okonjo nungo onalembe kama Zambi kera kolenjia etata shile Zambi kapo manyondo osomba talenja ejuze fulana ngo boambo echalota babaka vamonga vate juze fule tochulo konda totone yango ya ndeme Josefe akacha wako peda amekale wako melokonda wanabate to yake akina bato analengo kanji nyasa to sonjala kutabundi nganga wadi mene akalange jepe kunanga wanzambo ya kame toko tata kome shimo meshinga toko tata kome Opa oko jake base toko tata kume Do bene ko meshinga toko tata kume Onela sokola omba tu ontangona Josefu bombo sonjale jibito Cholo kanu Joko mo wanjile jibito Joki mani anango Toko tata shile Anazambile kate yake Onyewe la sena lo demba Toko tata shile Sambishala koko kongolo nongo Emembe samoko konjo nongo Umeshinga koko njo nongo Toko tata shile Ose vesa utima Zandika papudi mbachunga ako chokole La molenja lele La molenja aloka kumbuka mi Unyimba wambole Ikumba kakawa soke Nabusa vililo akawa mbije Ulanda akawa mbole Ulandu vilila ye Unyangula taya nyange Batengo yata watenge Papa mboyale Akalenju la dolokuse Akalenju takalukuse Akalenja nengolokuse Isunenji kubalokuse Panewa kilo kongo wa ya tundu Akanga putela hakawaya wapuse Ana wachike usuba kumbuhura Zambi wa benele Atoni nyamboko Kula wa mboko Ikanga mboko Utaka mboko Usamisha isha tete yeto komoke Ser matucho ilitono Révérende Mama Fono